Hei, Oljan siin ja täna ma püstitasin endale väikse väljakutse ja nüüd vaatame, kas ma saan selle väljakutse ära tehtud. Nimelt, mul on aeg sügishoolduseks X5-le ja tahaks näha, kas ma saan siis seekord kiiremini kui kevadise hoolduse ajal. Ja siis teeme natukene veel asju, et X5 siis talveks veel rohkem valmis oleks. Nonii, X5 on sisse aetud ning mis täpsemalt see väljakutse siis oli? Väljakutse on lihtne. Mul on aeg sügishoolduseks ja viimane kord, kui ma sükest hooldust tegin, oli siis kevadel 1. mail ja see läks mul väga kaua. Vaatasin timestamp'e ja 13:10 oli see moment, kus rattad said õhku ja 18:50 oli see moment, kus sain õli sisse, mis tähendab seda, et mul läks kuskil 4-5 tundi, et ära vahetada siis õlifilter ja mootori õhufilter. Ja seal ongi õhufilter ka, aga see on kööki-möki. Ja seekord üritame kiiremini teha. Muidugi, eelmine kord oli ka see, et seal vahemikus ma kookisin esimestelt ratastelt naelad välja. Seekord aga selle asemel, mis ma teen, on siis see, et kütusefilter tuleb ära vahetada. Asi, mida ma pole kunagi teinud, vähemalt selle autoga mitte. Nii, mul on olemas uus õlifilter, kütusefilter ja mootori õhufilter ja hakkame ka pihta. Eelmise hoolduse video all oli kommentaariumites siis 2 asja välja toodud. Üks asi oli see, et tahaks rohkem näha, mida täpsemalt ma siin kapoti all teen. Nii et ma üritan ka seda teha. Ja teine asi oli see, et ma lähen liiga kergesti närvi ja et roppused tuleks ära siis tsensoorida. Roppustega ma juba olen tegelenud selles suhtes, et mul on oma siis tsensorpiip olemas, nii et väikene test. Ja üldjuhul ma tahaks mõelda, et ma enam nii väga närvi ei lähe. Küll aga ma ei saa midagi lubada, nii et hakkame ka pihta. No nii, auto on üles tõstetud. Kell on meil täpselt 4, nii et loodame, et enne 8 on tehtud. Nüüd probleem on aga selles, et mul on tagumik natukene kõrgemal kui maapind. Nii et ma esiotsa ei saanud piisavalt kõrgeks tõsta, nii et läheb päris kitsaks seal auto all. Aga vaatame, mis me hakkama saame. Nii, kuskil siin all on 17. Õlikork. Proovime selle siit kätte saada. Palju lahedam oleks, kui ma näeks, mis ma teen. Nii, seib on poldi küljes. Ops. Jep, saime seibi kätte. Muidugi ma võtsin lahti juba ka õlikorgi ülevalt ja kontrollvarda, õlivarda, nii et valgub suure hoogana. Laseme tal siin valguda, vaatame, mis me üleval pool teha saame. Nii, siit ülevalt poolt tuleb mul ära võtta see osa, mis on lihtsalt tüüblitega kinni. Minu auto puhul siis 3 tüübliga, sest et osad on kaduma läinud. Nii, see tuleb küljest ära võtta, see tuleb küljest. Siis tuleb see eest ära. Siis tuleb ära võtta
see ja siis me saame ära võtta selle, et pääseda ligi õhufiltrile. Nii, kui need 1, 2, 3 polti on eemaldatud, siis ma saan selle siit kätte ja siis saame hakata lahti tegema selle ja selle polte. Ma saan need kuradi täismahus lahti teha, need ei tule välja. Nii, sellel on siin 3 eesmist polti lahti. See on ainult sealt tagantpoolt põhimõtteliselt kinni ja et nüüd endale tagumistele poltidele ligi pääseda, siis tuleb meil ära võtta kõik sealt ülevalt, mille tarbeks võtame ära siit siis selle tihendi, selle ning siin taga on 13-sed mutrid, millega, nagu me mäletame, ma väga hästi hakkama ei saanud. Kui me Rasmusega tegime siin eelsüteküünlaid, kes veel ei ole näinud seda videot, siis sealt on näha, et siinpool on mul Aadu küljest üks mutter, sest et ma originaali viskasin kuskile sinna alla ning mingi moment hiljem viskasin ka selle sama 13 võtme sinna alla. Nüüd, kui need 13 mm on eemaldatud, siis tuleks ära võtta ka need õhusuunajad. Üks ja 2. Ja siin kõrvalistuja poolsel on üks 10 mm mutter, mis hoiab signa kinni. Nii, kui see 10 mm on sealt eemaldatud, siis me saame signalisatsiooni siit eest ära tõmmata ja saame kogu selle kopsiku ära võtta. Ning siin taga on näha, et meil on 1 ja 2 polti veel kinni. Kui on rohkem, siis ma annan teada, hetkel ma annan 2. Mul ei tule hetkel kohe meelde ka, et kas neid oli tegelikult veel. Seal taga ikkagi oli veel üks peidus. Vist. Seal taga on üks polt veel. See on sükene lõbus polt, et seda ei ole siit poolt kohe üldse mitte näha. Ja me peame tegema seda tunnetuse järgi. Nüüd mul oleks natuke rohkem ruumi tegeleda, siis ma võtan siit selle klaasipesu paagi eest ära. Nüüd osad inimesed on öelnud, et on mingisugune nipp, kuidas see õhufilter siit kätte saada ja uus asemele panna ilma seda kõige tagumist polti lahti tegemata. Aga keegi pole mulle seda nippi jaganud, nii et ma pean ikka tegema niimoodi. Okei, see tagumine ei taha kohe üldse mitte mingil määral lahti tulla. Ta hakkab vaikselt juba ümaraks minema. Nii et vaatame, kas me saame ilma selleta kuidagi ilma selle lahti tegemata hakkama. Äkki saame ise selle nipi siit kätte. Samas see õhufilter näeb ju ometigi hea välja. Põhimõtteliselt sai vahetatud, tõstsin selle
osa ülesse ja lükkasin hästi taha, kuniks ma kuidagi sealt jebisin selle vana välja. Ja nüüd selle uue sisse. Väga pikk, väga ebamugav töö, aga tehtud ta sai. No tagasi saamine on ainult üks asi, nüüd tuleb kogu see kopsik veel kinni ka ilusti panna. Mis on omaette triangel, nagu ma kevadest mäletan. Nii, õhufiltri kopsik on kinni. Panin õlipunni ka alla koos uue seibiga ja selle keerasin ka lahti. Nüüd vahetame õlifiltri ära. Nii, siit võtame selle rõngast tihendi ära. Vana. No. Tule siia. Nii. Nüüd teeme selle uue ilusti õliga kokku. Ja paneme siia omale kohale. Nii. Siis saame võtta uue õlitiendi. Panna siia. Ning tagasi oma kohale. Näpud on helised, paneme pärast poole natuke tugevamini kinni. Aga ka see on tehtud. No nii, kella 6 oli siukene seis, et meil oli õhufilter oli vahetatud, õlifilter oli vahetatud ja põhimõtteliselt õhufiltri kopsik on koos kõik, mul on õlipunn on olemas ja siis ma tegin väikse pausi, kell on nüüd 7:30. Aga ma arvan, et ma olen oma selle väljakutse nagu ära teinud, et mul läks kiiremini, mul ei olnud mingisugune 4-5 tundi läinud sellega, mul läks põhimõtteliselt, ütleme 2, õli sisse, ütleme 2,5, eks ju. Ja nüüd ongi see moment, kus mul on kõht täis ja nüüd on aeg mootorile ka natukene elujõudu juurde anda. Ehk siis paneme talle sisse õli ning täpselt nagu eelmine kord ma ei anna oma autole siis värskat ju, eelmine kord oli minu arust Belief, vaid ma tegin lihtsalt omale süükse väikse lehtri, muidugi ilmselgelt ma pesin ta korralikult ära ning siis lasin ka kuivada ja suruõhuga kuivatasin ta korralikult ära, et mul ei läheks mingisuguseid võõrkehasid mootorisse. Nüüd eelmine kord oli mul mingisugune Syntexi õli, nüüd mul on Genuine General Motors Motor Oil, mis on siis odavama otsa oma, aga ma olen arvamusel, et pigem odav uus õli kui vana õli, nii et kallame selle sisse ja saame jälle natuke aega muretult sõita. Nii et paneme nüüd õli siia sisse. Ussa raisk. Kuradi kurat. Veits läks mööda, aga pole ka midagi liiga hullu. Las see 5-liitrine potsik nüüd valgub natukene tühjemaks. Ja nii kaua, kuni ta valgub, räägime natukene. Kui ma tegin seda kevadist hooldust, siis ma ei teadnud, mis mu läbisõit on, sellepärast, et mu odomeeter või terve see speedoblokk vahelduva eduga töötab, vahelduva eduga ei tööta. Mõnikord ma ei näe mitte midagi, mis seal kirjas on. Mõnikord mingid pooled pikslid töötavad, aga täna näiteks ja üldiselt viimasel ajal on olnud päris hästi, ma näen päris hästi, mis seal kirjas on. Ja ma vaatasin ka mingeid vanu pilte, kui ma auto ostsin, oli 385 000 ees, eks ma temaga natukene
sõitsen ringi, aga mitte liiga palju ja siis mais tegin õlivahetuse. Ja õlivahetuse intervall on niisugune 8 kuni 15 000 kilomeetrit, olenevalt siis, kuidas keegi viitsib või tahab teha või siis mootorist, eks ju. Ja ma siis mõtlesin, et ma ei tea, mis see läbisõit on, nii et peaks sügisel igaks juhuks tegema, et isegi kui see õlivahetusvälp täis ei ole, parem kanname hoolt. Ja nüüd hakkas speedomeeter tööle, ma olen auto ostu hetkest 10 000 kilomeetrit sellega pannud. Nii et ma arvan, et praegu oli täitsa okei aeg õli vahetada ja kuna siin hetkel on 395 000 kella peal, siis ma arvan, et kui mu speedoblokk töötab, eks ju, siis eks ma saan sealt jälgida järgmist õliintervalli. Kui ei, eks siis teeme kevadel uuesti. Talvel on nii vana vähem sõitmist, aga parem karta kui kahetseda. Üks asi, mis eelmise hoolduse video all kommentaariumis veel oli see, et kui palju õli siia sisse läheb. Nagu ma too hetk videos ka ütlesin, see mootor mahutab 6,5 liitrit õli ja minul läks eelmine kord äkki 6 liitrit sisse. Kogu vana õli me ilmselgelt kätte ei saa, aga alati on siis varu. Mul läks 5-liitrine potsik läks sisse, siis on mul 3 1-liitrist pudelit veel, ehk kokku 8 liitrit, mis tähendab seda, et ta on ikkagi vana mootor, ega ta täiesti lekkevaba ei ole, kuskilt või limitseb. Mul siin vahepeal ta korra andis madala õlitaseme märgi ja siis panin lihtsalt juurde. Nii et alati tasub õliga vähemalt arvestada varuga. Kui õli puudu tuleb, siis on küll jama. Nüüd nii kaua, kuni see õlipotsik seal rahulikult valgub ja õli laskub mootorisse, siis räägime veel ühest asjast. Eelmise hooldusega ma seda ei teinud, sest et ma ei tea, kust kohast mul see nagu idee või kust kohast nagu kõik üldse tuli see arvamus, et kütusefiltrid on põhimõtteliselt vahetamiseks ainult bensukal. Et minu mõttes oli see, et bensukad on niisugused veits pirtsakamad, et neil kütusefiltrit ikka vahetada, aga diisel on niivõrd robustne, et sellel ei ole pointi siis vahetada kütusefiltrit enne, kui mingisugune suurem jama käes on. Ja nüüd alles hiljuti tuli välja, et hei, diislil on isegi veel rohkem vaja, et diisel on isegi pirtsakam kui bensukas, just nimelt need pihustid. Nii et nüüd me siis võtame ette ka kütusefiltri vahetuse, mis saab huvitav olema, sest et ma olen kütusefiltrit vahetanud ainult bensukal, aga mitte ühelgi diislil, nii et vaatame, kuidas läheb. Siin peal on mul sensor, mingisugune andur, mis muidugi ei liigu ilusti, on ju. Klõps. Siis tuleb see lahti teha. Ja proovime mitte sisse kukutada. Kas siin mingit seibi? Ei ole. Nüüd võtame kütused torud maha. Või kütusevoolikud. Vähemalt kütusefiltri vahetus on sellel M57-l lihtsaks tehtud, et ei pea kuskilt põhja all roomama. Nii. Ja vana kütusefilter ongi maas. Diislilõhnad. Vana viks. Juus viks. Ma käisin ennem, võtsin ka 10 liitrit diislit, et ma saaks selle kütusefiltri ka
täis valada. Kurat, seda on veits liiga palju siin 10 liitrisse sees. Ebamuga on kallata. Ja meelega paneks Audisse, sellega väljas saab vihma, ma kuulen. Nii et, üritame. Kütusefilter on täis valatud. Muidugi ma tegin siia normaalse mingisuguse looduskatastroofi. Aga küll me koristame hiljem. Nüüd siis proovime selle külge panna jälle. Nii. Klõps. Ja see vist on ka otsas. Nüüd siis see kütuse sensor, mis on millegi pärast siukene, võib-olla oleks seda ka uut vaja. Vaatame, uurime, mõtleme. Ja ongi kütusefilter vahetatud. Me saame siit vahepeal kontrollida, mis seisus meie mootoriõli on. No, ma ei tea, kas on näha, aga suht miinimumi joone juures. Nii et paneme juurde. Võtame siit selle 1 liitrise potsiku ja võtame minu usaldusväärse lehtri ja paneme natukene juurde. Tervet pudelit esialgu ei pane. Palju ma panin? Paneme siit. No, kuskil 600 midagi millilitrit, las ta veel valgub sinna allapoole ja vaatame natuke seda pärast uuesti. Nii kaua, kuni mul õli valgub seal, siis teeme lahti selle karbi. Sest et kui on üks asi, mida me Rasmusega ei teinud, minu jaoks eelmine nädala vahetus, siis on see, et me ei vahetanud ära eelsüüte küünalde releed, nagu me lubasime suure suuga. Kui nüüd päris aus olla, siis ma ei tea, mida ma siit karbist otsin või mida ma tegema peaksin. Sest et mingisugust infot ma nagu netist ei leia selle kohta, sest et nendel M57-tel on tegelikult eelsüüte küünla relee põhimõtteliselt 3 kohas. Kas on mootoriplokis täpselt jahutusvedeliku siis peavooliku all või on ta kuskil starteri juures või on see kuskil siin sees, aga mingisugust täpsemat infot nagu ei ole, kus ta täpsemalt on või milline ta on. Ma lihtsalt tean seda, mul on uus relee on olemas. Nii et võtame selle karbi lahti, vaatame, mis selle sees peidus on. Ahah, siin on mingisugune suur pundar juhtmeid. Selline asi on siis siin all ja kuskil siin peaks olema siis eelsüüte küünalde relee. Milline ta täpsemalt on või kus kohas ta siin asub, pole õrna aimugi. Aga ega mul ei ole midagi muud teha, kui et võtame varuosa lahti ja vaatame, milline ta välja näeb. Äkki saame teada, kus kohas ta asub. Ahah. Tikupuldiga on ta kuskil küljes. Küll aga jumal teab kus kohas. Siemens. PM-i märk ka veel peal. Tundub nagu see sinna. Sest et siin on sükene kena polt ja tundub, et siin on ilusti taoline pistik ka olemas. Nii, ma puhti igaks juhuks võtsin aku maha, sest et see on elekter ja mulle ei meeldi elekter. Retribution.
abi on saabunud, minu prints valgel hobusel, minu päästeingel. Ma siin üritasin eelmine nädalavahetus seda releed kätte saada ja mul oleks 45 minutit aega, et seda plastikut sealt kätte saada. Ja releed proovisin mingisugune 2 tundi ja no ei tule sealt välja. Nii et nüüd on Rasmus abis. Ja loodame, et 2 peal ikkagi kuidagi kätte saab. Ja. Kas sa tõmbasid selle juba välja või? Täiesti, mida sa tegid? Tõmbasin välja. How? Täiesti euri. Jaa, mul on rahakott audis. Küll. Mida? Mida sa tegid? Tead küll. See on see, mida sa selle poldiga seal harjutasid või? Siit vahelt ja siit vahelt ja siit vahelt ja... Ei no. Panin kruvika siia. Aha. Ma keerasin ta natukene. Aha. Võtsin alt kinni. Tõstin ülesse. Ja siis mina tegin nagu legit täpselt seda sama asja. Ja saad aru, ma üle tunni oligi see, et erinevate asjadega lihtsalt surkisin ja keerutasin ja väänasin ja tõstsin ja möllasin ja ei tulnud välja. Kas ma tohin su naisele pildi saata? Jah. Sa näitad talle pärast videot. 2 minutit me oleme filminud. Me oleme 2 minutit filminud. 2 minutit ma olen filminud, vana olen juba käest. Täiesti. Mida ma oma eluga teen? Tuletan sulle meelde, et ma korjasin E39 terve salongi välja ja vedasin läbi OE, releede, kaitsmete ja kõige istme soojendused, elektrilised istmed ja istmemälud. Ma olen neid vanu kuradi tääbe seal küll ja veel näppinud. Õudne. Nojah, mis seal ikka? Peab vist käsipiduri kats hakkama vahetama. Mis seal siis ikka? Ära pikka liha peha. Lauta üles tõstada. Jaa, küll jah. Miks? Oli vahetus. Ikka veel. Ei, ma tegin ära, ma lihtsalt ei viitsi seda tagasi panna. Relle kuradi käis närvidele. Siin toimub. Nüüd see kinni ka veel. Täiesti. Näe, mister kuradi oskaja tule, võtta see padron ära ja kuradi. On mul narri? Kas me kokutame sellega mootoriruumi? Mul on endoskoop kaasas kord. Jah. Mul on hetkel nagu 4 minutit filminud. Mul siuke tunne, et ma pean nagu ameti maha panema. Lähen hakkan mingiks muruniitjaks kuskil. Õudne. Su naine ei ole väga õnnelik. Miks? Ta ei saa aru, kuidas see töötab nii. Nagu legit, ma üritasin mingi 2 tundi seda teha. Abikaasa, tal on väiksemad käed, tuli väänas, proovisin ka mingisugune pool tundi või isegi rohkem. Uurisin ja puurisin, keegi nagu midagi ei oska. Nüüd tuleb Rasmus tõmbab nagu mingi vähem kui minutiga, lihtsalt kuradi klõps tuleb ärana. Ebareaalne. 10 mutrit võiks 10 padroniga teha teine kord. Mitte 11. Aitäh sulle, Rasmus! Et 10 padronit võiks 10-ga teha, mitte 11-ga. Nüüd sa ei saa 10 11-sest lahti või? Jah. Oota, ma näitan sulle, kuidas tähtis. Sinu kord hiilata. See ei mahu sinna. Ei mahu, jah? Siis on... Põmm. Ma kartsin sellega enda käed puruks lõhkuda. Kus on kaamera vaata väljas? Kuidas ma sellele näpule haiget sain? What the f***? Nup. Nagu proovisin täpselt omasugust.
Ei, ma tahan ka millegagi hakkama saada. Ma tohin või? Ma saan aru, kuidas ma õiget sain. No see töötaks ka. Ei, ma tahan näha, mis kutsi kohus on, aga okei, no jah, see töötab ka võib-olla. Kumb see vana on? Okay. Aru, ma ei saa, mida sa tegid. Mul on mõte, kui tohib. Sul 10 on või? Näiteks see siin. Sa tahad uue tagasi panna? Jah, siis ma tunnen, et ma tegin ka midagi. Kas ma tohin selle lahti teha? Joo, kui see on vana, siis ikka, jah. Ma tahaks vaadata lihtsalt, mis siin sees on. Ma aitaks, aga ma arvan, et me oleme juba jõudnud järeldusele, et ma ei oska mitte midagi. Kas see just tõsi on? See oli terve, jah? See oli siis terve, jah? Nägi ilus välja küll. Nii, mul on Siemens, mis... Ma ei tea, kas see relee vaata lülitab või ei lülita või mis iganes. Before ma kukutan sellega kuskile sinna. Isegi sain hakkama sellega, et... Ei kukutanud ja kurat sain kinni ka veel, noh. Õigesse vahesse ka saate? Õigesse vahesse, siin on ainult üks vahe ju. No aga siin on ainult üks vahe ju, ei või? Ikkagi viimane vahe, jah? Nii, milline see pistik oli? Nii, mootori osakond on koos peale hooldust. Vaatame, kas käima ka läheb. Aku oli siin mingi nädal aega maas. Panin asjad külge ja siis mul midagi piiksus ja ohutuled korraks vilkusid. Ma ei tea, mis siit saab, aga... Okei, see oli huvitav. See IR läks kuidagi kuhugi üles. Tungi peal ikka või? Jah. Töötab, noh. Vähe õli, jah? See pole ära valgunud, ega ma pole soeks ka sõitnud, või? Ma tavaliselt... Silmas peast kontrollitakse õli ka. Ei. Muidugi. Õli kontrollitakse niimoodi, et sõidad mootori soojaks, lased 5 minutit istuda on level surface ja siis kontrollid õli. 5 minutit, et ta tagasi alla valguks. Siis olen mina välja võib-olla. BMW user manual. Ma selline asja näe. Siin Rasmusiga just arutasime, et mina nägin ühte TikToki, tema nägi ühte TikToki, kus räägiti põhimõtteliselt sellest, et nagu 2 nagu väga kõvat autotootjat või nagu autotootmismaad siis on Saksamaa ja Jaapan ja mõlemad ehitavad nagu igasuguseid imepille. Ainuke vahe on see, et Saksa insenerid, nad teevad väga kõvasid inseneritöid ja need asjad kestavad juhul, kui sa käitud nendega täpselt niimoodi, nagu nemad seda ette näevad, sest et kui sina järgid nende reegleid, siis nende inseneritöö on imeline ja need peavad ülikaua vastu. Samas, kui Jaapani insenerid teavad seda, et inimesed ei viitsi oma autode eest hoolt kanda ja nad sõidavad täiesti läbi mõtlemata oma pillidega, siis nemad ehitavad oma asju niimoodi, et need kestaksid igal juhul. Nii et BMW user manual. Ja see võtabki kokku minu sügishoolduse 395 000 kellal, endale teadmiseks rohkem. Õli sai vahetatud, õhufilter ja siis ka õlifilter ning mis kõige tähtsam, kütusefilter, mis mina arvasin, ma ei tea, kus kohast see tuli ausalt. Ma olen kogu aeg arvanud, et diislil on põhimõtteliselt, no mitte eluaegne, aga nagu seda ei pea nagu vahetama nii tihti kui bensukal, aga noh, tuleb välja, et on tähtis vahetada, nii et vahetasime selle ka ära. Ja siis eelisütuküünla relee ja kui sulle meeldis see video, sa võid sellele julgelt panna like'i. Kui sa juba seda teinud ei ole, siis kindlasti subscribe minu kanalile, kui soovid olla kursis
kas siis Frelisega või mõne minu teise autoga või minu eluga ja alla kommentaaridesse võid sa kirjutada, et Master Technician Rasmus, kes tuli ja võttis selle relee liiga lihtsalt välja. Veits soolan, et ma sellega hakkama ei saanud. Ma nüüd lähen nutan kuskil nurgas.